Фӏэхъус сэлам фызохыр. Щӏыхъей хъыбархэм къыпыдощэ. Нэтыныр езыгъэкӏуэкӏыр Емуз Баязытщ. Зэрыфщӏэщи, мазаем и хым Сурием и ищхъэрэ лъэныкъуэри зыхиубыдэ, Тыркум и Мараш къалэ зи купсэ, иджыри Мараш къалэ нэмыщӏ къалибгъури къызэщӏэзубыдэ щӏыналъэм щӏыхъей инышхуэ щекӏуэкӏащ. Зи къарур блы кӏэӏунэ блы хъу щӏыхъейм Тыркум деж цӏыху 160 минитӏрэ хэкӏуэдащ. Цӏыху 1000 щӏрэ абы и щӏигъу хуэдизи уӏэгъэ хъуащ. Щӏыхъейр къыщыхъуа хэгъэгум цӏыху 7 мелуан нэс щыпсэурт. Къинэмыщӏауэ, Сурием цӏыху 10 000 щыхэкӏуэдащ. Абыкӏэ щыхэкӏуэдахэмрэ Сирием щыпсэу адыгэхэм я ӏуэху зытет къэтщӏэну дэ зыпытщӏащ Сурие Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Шорэ Гъэсан. Гъэсан сыт къыджепӏынт абыкӏэ къыщекӏуэкӏа гузэвэгъуэмрэ абы адыгэу хэкӏуэдауэ щытым ахэм ятеухуауэ? Тхьэуигъэпсэу, Емуз. Сэ Шорэ Гъэсан Сирием и Адыгэ Хасэм сритхьэмадэ. Тхьэм и фӏыщӏыгъэкӏэ дэ ди дей ди адыгэ Сирием мы щӏыуэ къэхъеям хэкӏуэдаӏым, ауэ Сирием хэкӏуэдар я иужьрей дыдэ статистикэу къыжаӏэр 10 000-м ехъу хэкӏуэда цӏыху. Абы нэхъи нэхъыби уӏарэ зэран зыхуэхъуарэ щыӏакӏуэ, Тхьэм и фӏыщӏыгъэ, Тхьэм и шыкур, дэ ди адыгэ зыри хэкӏуэдаӏым. Ауэ я зэран къекӏа дыгъуасэ нэс, дыгъуасэ нэс Унагъуэ тӏощӏрэ тӏурэм хуэдиз я унэхэм къыщӏагъэкӏа, я унэхэм зэран яхуэхъуа, ахэм ящыщ зы гуп къагъэуа, адрейхэри къагъэуэну къыщӏагъэкӏахэ, ущӏэсыж, фыщӏэсыж хъунукъым жари къыщӏагъэкӏауэ, унагъуэ тӏощӏрэ тӏурэ дыгъуасэ нэс абы нэса, Тхьэм абы нэхъыбэ имыщӏ. Ауэ щӏыр щыхъейм де зы жэщ зы махуэкӏэ зэраныр къыщӏэщынукъым, тӏэкӏу зэман ехь. Зы гуп текӏа нэужь итӏани зыгуэрэ зэран хуэхъуауэ къыщӏэщынкӏи къыщӏэкӏын, Тхьэм жимыӏэ. Дэ ди адыгэу зи унэ къагъэуарэ зи унэ къагъэуэнумрэ а унэхэм къыщӏагъэкӏахэр, ахэр къуажэм дэсхэӏым, зэпстори къалэхэм дэс. Нэхъыбэр зыхужэцӏэхэр ахэр Алеппо, Алеппо дэсхэ, къалэм дэс, къуажэхэм дэсым. Тхьэ уигъэпсэу, Тхьэ фигъэпсэу зэпстори, Тхьэм фэ фи декӏи хэкӏуэдахэм ахърэт дахэ къарит, къелыжахэми Тхьэм къихъумэ, фэри Тхьэм фыкъихъумэ, дэри Тхьэм дыкъихъумэ, Тхьэм и ӏуэху абы зыри хэтщӏыхьэфын щыӏэкъым, хъунур хъугъахэ, Иджы дэгъуэ дызэкъуэтмэ, дызэкъуэтын хуей, дызэдэӏэпыкъун хуей, Тхьэм зэпстори дыкъихъумэ. Упсэу, Гъэсан, фӏыщӏэ пхудощӏыр. Мыдрейуэ Тыркум АФАД жыхуиӏэ къызэрымыкӏуэ щытыкӏэхэмкӏэ департаментым къызэритымкӏэ, хэкӏуэдахэр къыщӏахыжын яухыпакъым. Къелахэм щхьэегъэзыпӏэ къыхуагъуэтауэ, шэтыр сыт хуэдэхэри ягъэхьэзырауэ апхуэдэщ. Хэтыр ягъашхэ, яшхынкӏэ, сэ сщӏэмыгъуэрэ еӏэзэнкӏэ мо уӏэгъэхэм апхуэдэурэ ядоӏэпыкъухэр. Гузэвэгъуэшхуэр абыкӏэ тщхьэщыкӏауэ Тхьэм долъэӏур, узыншэ фыхъу.